Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita icip-icip cetek. Tong ka ini tuh. Jin, tong ka ini. Gedeng dah. Mami imah mana ge balik deui. Cek aing mah Mending ka mana ngeunahna? Jauh anjing kabupaten mah jauh teuing. Atau ka eta gitu kami kau balik deui. Macet ke daerah itu kan. Bebas ke mana? Oke, jadi ini kita pakai ZX25R yang versi tertingginya. Dan ini motor udah full modif banget. Mungkin nanti kita review modifannya. Dan ini udah udah mau maghrib gitu dan habis hujan juga. Jadi ya agak jelek lah kualitasnya. Sorry juga. Dan sekarang kita lagi coba di mode full nih, di yang paling enaknya, paling entengnya. Nanti kita coba di low juga. Bentar. Oke, jadi gua juga gak berani buat ngebut-ngebutan karena ya jalannya licin gitu, bawa motor mahal. Ini motor modifannya aja udah 40 jutaan bro. Nanti kita review gitu modifannya. Kita coba quick shift. Mantap. Jadi posisi duduknya juga gak terlalu nunduk-nunduk amat sih, gak kayak CBR gitu. CBR 2,5 gitu yang RR itu gak separah itu. Masih nyamanan ini gitu. Pokoknya ini mantep brother. Apalagi knalpotnya juga pakai aero exhaust. Ini full system. Kita coba ke daerah perkotaan, cuman takut polis. Wait, ada polis nggak ya? Mantap sekali raungannya bro, 4 silinder gitu. Kayak wah, ini orang pada minggir nih. Walaupun ini motor minjem, malah kita harus jaganya lebih baik gitu. Jangan sampai ada hal-hal yang tidak diinginkan, karena ini barang titipan, nggak boleh kita asal gitu. Nah itu prinsip biar dipercaya sama teman lagi, sama orang lain, dititip-titipin gitu. Banget anjir. Walaupun ini masih pakai kopling bawaan, belum pakai Akosato, belum pakai yang lainnya, tapi ini bener-bener gurih gitu. Oke, dan di sini memang masih kombinasi antara digital dan analog, tapi tetap cakep gitu karena semuanya komplit. Kita coba gas. Rame jalannya,
3 juga udah enakan parah. Empuk. Padahal ini masih ban orsinil gitu. Oh iya, suspensinya juga kan depan udah upside down, terus belakang udah pakai Öhlins bro, seharga motor Beat. Jadi ya wajar lah kalau empuk. Dari tadi gue masih pakai kopling karena ya biasa pakai kopling gitu ya. Kalau pakai apa sih fitur quick shiftnya itu berasa pakai motor bebek gitu, tapi beda bro, tetap empuk gitu. Kalau bebek kan kadang-kadang kayak agak keras itu, walaupun gak semuanya. Malum lah, 250 cc 4 silinder, harganya ratusan juta. Ini worth it banget. Jadi quick shiftnya itu atas bawah pokoknya udah proper banget. Dan ini bawaan ya, karena ini fitur buat ZX yang versi paling atas itu. Kalau yang standar itu gak dapat kayak quick shiftnya. Dan ini beneran, kalau kalian bilang ini gak enak, kurang tenaga, salah bro. Ini enak banget buat 250 cc, enteng banget anjir, cocok banget kalau kalian mau beli. Ya udah ini aja. Ya iyalah, kalau diibaratin ya nih motor udah sama modifan ya, yang 40 jutaan. Jadi motor ini kira-kira udah hampir 160-an ya, harga motor sama modifannya. Jadi ini beliau berjalan bro. Mantap. Mantap sekali. Gua tuh seneng sama ZX tuh ini, denger suaranya asoy banget anjir. Merdu gitu kayak. Wah, ini suaranya mirip-mirip Afgan. Merdu, enak didengar, nggak bikin boring. Bukan kelas ember-ember mencret ini mah. Wadaw. Kita pindahin dulu ke low. Nah, ini low. Terus kita pakai paling beratnya gimana sih? Oh ini. Untuk TRC itu Kawasaki Traction Controlnya gitu. Coba sekarang paling berat katanya sih. Oh iya sih, lebih kerasa ngalem gitu sih motor tuh. Bener. Motor tuh lebih smooth, lebih gimana ya, lebih friendly dipakainya dibanding biasa, dibanding yang powerfulnya. Kalau powerfulnya itu lebih ganas gitu dibanding ini. Kalau ini lebih smooth. Wadaw, mantap. Bener ini lebih smooth. Bisa diganti sambil jalan nggak ya? Kok nggak bisa ya? Kayaknya buat ganti modenya itu harus berhenti dulu bro. Tuh kan, dia nggak mau pindah. Dan itu tuh bisa dihidupin, bisa dimatiin juga gitu. Si mode-mode ini tuh canggih banget.
mah kita menikmati aja hidup, nyobain motor mahal, walaupun ya pencahayaannya agak kurang bagus karena ini maghrib bro. Coba kita berhenti, kita ganti mode dulu. Mode bergantilah. Yuk. Nah, ini mode paling enak. Wah, bener. Tuh kan motor tuh beda banget, kayak jadi lebih ringan aja. Tarikannya, beratnya beda-beda, serius. Jadi tiap mode itu punya perbedaan yang signifikan. Kalau menurut gua ya, ini enak banget sih. Dan kalau dibilang ya itu nggak terlalu nunduk gitu, jadi tetap nyaman kalau kalian pakai buat harian juga. Wah, sorry. Nah, itu gua pakai quick shift tuh. Turunnya tuh. Nih, gua turunin lagi ya, pakai quick shift. Tuh. Nah, itu quick shift, bro. Kita coba. Agak telat sih gua ngopernya ya. Gak berani geber-geber lah. Oke, segitu dulu coba-cobanya. Mungkin kalau agak beda gua bawanya kurang enakan, sorry brother, karena ini udah lumayan lama banget gua gak pakai motor koplingnya. Jadi bye-bye dulu.